No, mi a seh mi go over Global a while ago. Mi live at 58 Grants Pen Road. And mi go over Global, I buy a pound of flour. And it is being demonstrated to you in the pot what it looks like. Look at it. That is the flour. Pass the plate there. And when you take out the flour out of the pot, this is what it looks like. In Grants Pen, mi hear bout plastic flour all the time. Remove it now. Remove it. Mi hear bout plastic flour, I never know mi da greet it. See it there? See the flour there? That is the flour. Unu see what it look like? See it there? A mash out. Jamaican people, see the flour there. Weh mi buy? Jesus Christ, I buy it over Global. I live at 58 Grants Pen Road in Grants Pen. And I buy it over Global, and this is the flour I got. See it there? Disintegrating, as unu can see for unuself. I finally meet the plastic. Not the condom this time, the plastic live.